Le jlo na kan oɖɛ se ayisɛ. Aki ɖɔ eyin a ko gbe, a yin Asɛwe ya? A gan nɔ ma gi, a gan nɔ ma lɛn kpɔn jigɔ. Mɔ blibu ɖɔ do e ɖɔ a ɖo na gi whla 100 ɖɔ eyin a xu lɔ, a yin Asɛwe. Sɛn ɖe blibu ɖɔ do e ɖɔ a ɖo na gi mɔ kpɛɖe ɖo gbɔn whlɛngan dali. Onu tintan ɖe a ɖo na ɖi, e yin mɛ blibu ɖɔ ɖo owe Lomu lɛ tɔn mɛ, ota 3 afɔ 25 ɖɔ na omɛ kpo wɛ wa ylan bo sɔ hote to gigo Jiwheyɛwhe tɔn go. Blibu wa ɖɔ ɖo weta ɖevo mɛ ɖɔ na ylando wɛ osɛn mɛjijɛ. Eyin mi wa ylando abi mi gba Mawu sin xo, mi wa ylando. Sɛn ɖe weta lɔ ɖɔ do na omɛ lɛ kpo wɛ wa ylan bo sɔ hote to gigo Jiwheyɛwhe tɔn go. E zɔn a lɔ ylandonu ɖayi, o lɔ bɛ ylandonɔ. Sɛn ɖe lɔ ɖɔ do tintan na ɖɔ ale tin na ylando. Owe Lomunɔ ta 6 afɔ 25, e ɖɔ na oku wɛ ale ylando tɔn. Eyin mi wa ylando, mi na nɔ ɖu ale nɔ. Sɛn ɖe kpajlɛ, eyin a wɔzɔn lo, a ga wɔzɔn kpo, ye na su ozɔn e sin ahɔ ayi. Sɛn ɖe blibu wa ɖɔ do na ylando e sin ale lɔ e yin wa oku. Sɛn ɖe ɖɔ weta lɔ mɛ ɖɔ na oku wɛ ale ylando tɔn. Eyin ye ga wa ɖɔ ɖɔ oku lɔ, ɛmɛ susu nɔ nɛ ɖɔ oku ɖe mi nukun mi nɔ gɛlɛ mɔ, ye ɖi gbɛtɔ, ye ze oshɔ kpo tinmɛ ye ɖi. E ma ga yin oku ɖe ɖɔ mi le. E zɔn weta Osɔhiyanɔ ta 20 afɔ 14 do jɛ 15. E ɖɔ oku kpo okutomɛ kpo wɛ ye sɔ dɔn yi dlan miyɔn xixla mɛ. Ehe wɛ oku awetɔ. Mɛɖekpekpe he ye ma mɔ yin winwlan to owe ogbɛ tɔn mɛ, ye dɔn ɛ yi dlan miyɔn xixla mɛ. Ɖo gbɔn oɖɛ blibu ɖɔ dali ɖɔ oku wɛ ale ylando tɔn. Amɔ oku awegɔ lɔ, e yin ɖɔ ye dɔn ɛ mɛ nyi miyɔn xixla mɛ. Blibu ɖɔ do e ɖɔ ye dɔn ɛ yi dlan miyɔn xixla mɛ. Sɛn ɖe mi xlɛ ɖo ɖa. To gbɔn oɖɛ mɛ susu ɖɔ mɛ, eyin ye ɖɔ ye dɔn ɛ mɛ nyi miyɔn xixla mɛ, ye nɔ lɛn ɖɔ bɔya gbɛtɔ ku ye ze ɖokpo tinmɛ ye ɖi, e ma yin gɛn. Oku awegɔ lɔ mɛ ɖɔ gbɛtɔ ku ye dɔn nyi miyɔn mɛ ye ɖi. Oye weta Osɔhiyanɔ ta 21 afɔ 8. E ɖɔ, shigba obutɔnɔ lɛ kpo mayisenɔ lɛ kpo, gbegblɛtɔ lɛ kpo, hlɔnwutɔ lɛ kpo, kpo ayɔɖetɔ lɛ kpo, wɔntɔ lɛ, boshiɔsɛntɔ lɛ, ye lɛ ye ɖo alio nyanya ji. Olɔ jɛ. Ɛmɛ susu nɔ nɛ ɖɔ e jɛ ɖɔ ɛmɛ wutɔ lɛ, ye lɛ gangan na nya zo mɛ. Blibu wa ɖɔ ye ɖɔ na omɛ lɛ kpo wɛ wa ylan bo sɔ hote to gigo Jiwheyɛwhe tɔn nukɔn. Blibu ɖe ɖɔ ɛmɛ lɛ kpata wa ylan. E ma yin ɖɔ ye ɖi ɛmɛ ɖe sɛ. Ɛmɛ lɛ bi kpata wa ylandonɔ. Sɛn ɖe blibu wlan ɖe. E wa ɖe ɖɔ shigba obutɔnɔ lɛ kpo mayisenɔ lɛ kpo, gbegblɛtɔ lɛ kpo, hlɔnwutɔ lɛ kpo, kpo ayɔɖetɔ lɛ kpo, wɔntɔ lɛ, boshiɔsɛntɔ lɛ, ye mɛ bi kpata na ɖo etɛn nɔ ɖo zo mɛ. E wa ɖɔ ɖe ɖɔ kpo lalonɔ lɛ kpo, kpo na tin do otɛnmɛ yetɔn to ofi xixla he to miyɔn ji kpo wemi kpo tɔn mɛ. Ehe wɛ oku awetɔ lɔ. Nde zɔn Mawu dogɔ lɛlonɔ lɛ, lalonɔ lɛ, e dogɔ na e bɛ ɖɔ e ɖo ɖiɖɔ na mi ɖɔ mɛ bi kpakpata wa ylando. Wɔ hote ɖo gigo Jiwheyɛwhe tɔn go ɖɔ mɛ bi kpakpata wa ylandonɔ. Mɛɖekpekpe ma tin bɛ ɖe lɛ ma wa ylando. Na Mawu sin xo e bɛ ye xo ganji. Owe Lomu lɛ tɔn ta 6 afɔ 25 e ɖɔ na oku wɛ ale ylando tɔn. Mɛ bi kpata ginde gɛn yin ɖe. Ɖɔ awegɔ oxo lɔ nɔ e ɖɔ, shigba nunina Jiwheyɛwhe tɔn wɛ ogbɛ maɖopodo to Jesu Klisti Oklunɔ mitɔn mɛ. Ɖɔ blibu ɖɔ Mawu ɖo onunina ɖe e ɖo na na mi. Onunina lɔ ga bɛ yin ogbɛ maɖopodo. Tete ɖo owe Efesunu lɛ tɔn mɛ, ta 2, afɔ 8 do jɛ 9. E ɖɔ na gbɔn jɔmiɔn mɛ ye whlɛn mi gan gbɔn ise mɛ. Oxo ɖe ylɔ ɖɔ jɔmiɔn, e bɛ yin a mɔ nde e ma jɔ ɖɔ a mɔ. Ɖɔ a ma su awɔ na, a ma su nde kpekpe na, a kɔn mɔ. A mɔ whlɛngan ya. Ɖɔ e bɛ yin o kanse ɖɔ a yin azonmi abi sɛwenɔ mɛ. Na olɔ ma jlo na nya miyɔn mɛ. Lo gi ɖɔ alɔsu gangan ma jlo na nya miyɔn mɛ ga. Ɖɔ oxo ɖe ylɔ ɖɔ ise, e bɛ yin ɖɔ a yi nde hwla. E ɖɔ ye ɖɔ na gbɔn jɔmiɔn mɛ wɛ ye whlɛn mi gan gbɔn ise mɛ. Nunina Jiwheyɛwhe tɔn wɛ, e ma yin gbɔn azɔn tɔn mɛ gba na mɛɖe ni ka yi go. Ɖɔ nunina e ma bɛ yin nde a wɔzɔn na, e bɛ yin nde na yi vɔnu. Ɛmɛ ɖe su awɔ na, alɔ ma ga su awɔ na. Eyin lɔ yin nunina ɖe nɛ, lɔ ga wa ɖe ni ɖɔ a yi kɔ na na lɔ, e ma bɛ yin nunina ba. Eyin lɔ na nu ayi, lɔ ga ɖe ni ɖɔ a bɛ yin ɖe, e ma ɖo nunina bɛ yi ba. Tete onunina Jiwheyɛwhe nɔ lɔ, ye ma nɔ su awɔ ɖe kpekpe na. Ɖɔ mu ɖɔ e ga hɛn nu wa na alɔ mɛ ɖe ye ɖo na. Ɖɔ onunina Mawu nɔ lɔ, e ga bɛ yi vɔnu. Ɖɔ Jesu ɖo na su awɔ na ylando lɔ. Owe Lomunɔ ta 3 afɔ 8 e ɖɔ, shigba Jiwheyɛwhe ɖe owanyi etɔn hia hlan mi dali, na hwenuena mi gbɛ to ylando yin, Klisti ku na mi. Weta vivɛ lɛ kpo ɖe ɖo Biblu mɛ, e bɛ yin weta Johanu tɔn ta 3 afɔ 16. E ɖɔ na Jiwheyɛwhe yiwanna ayinyɔn sɔmɔ, bo do ovi ɖe tɔn ɖokpo akan hlan mi, na mɛɖekpekpe he yise ma na do dɔn, shigba e ni do tindo ogbɛ maɖopodo. Oxo lɔ bɛ yi ge. Ye yi Jiwheyɛwhe hia to agbasa mɛ. Jesu Klisti e yin jiji gbɔn nyi ovi nyɔnu alɔɖeji ɖe mɛ. E yi gbasa yinadonɔ cɔn, e ma bɔ wa yinado kpɔn, e ma bɔ bɛ nuɖe kpekpe nyanya kpɔn. E ku ɖo satin ji na yinado minɔ lɛ. Ɖɔ ye ɖi. Biblu ɖɔ na mi ɖɔ a ni dɔn nu nya zo mɛ, okle 3, ozan 3, tete e yɔ fɔn. E ma yin ɖɔ n sɔ na yinado eɖe tɔn gba, na e ma ɖo yinado, na n jɔ sɔ na yinado mi lɛ nɔ. Na ye sɔ axɔ na nunina lɛ. A ɖo na gi nu ge do gbɔn nunina lɛ dali. Owe Johanu tɔn ta 3 afɔ 21. e ɖɔ wo gbɔn ɛgbɛ maɖopodo dali. Ɖɔ nunina ɖe Mawu dona na ye, e bɛ yin nunina ɛgbɛ maɖopodo tɔn. Oxo ɖe ylɔ ɖɔ ɛgbɛ maɖopodo, e bɛ yin nuɖe na tin ɖo ɛgbɛ mɛ tɛgbɛ, nuɖe na tin tɛgbɛ. Ɖɔ ɛgbɛzan ɖe na tin tɛgbɛ, e ma ɖo na fo. Owe Johanu ta 3, afɔ 15, e ɖɔ wo gbɔn ɛgbɛ maɖopodo dali. Ɛgbɛ maɖopodo lɔ ga bɛ yin nuɖe ma ɖo na vɔ. Johanu ta 3, afɔ 36, e ɖɔ wo gbɔn ɛgbɛ maɖopodo dali. Lomu ta 6, afɔ 28, e lɔ ɖɔ gbɔn ɛgbɛ maɖopodo dali. Ɖɔ gbɔn Biblu mɛ kpata a gbɛ mɔ onu ɖe, ɛgbɛ maɖopodo. E bɛ yin ɛgbɛ ɖe bɛ ɖe na tin tɛgbɛ. Ɖɔ ɛgbɛ ɖe bɛ ɖe ma ɖo na fo. Se nuɖe Biblu ɖɔ ɖo weta Johanu mɛ, ta 3, afɔ 36. Ɖɔ e jɛ yi ɖe a yise le. Biblu ɖɔ ɖe ɖɔ mɛ he yise to Ovi mɛ tindo ogbɛ maɖopodo. Mɛɖe lɛ nɔ nɛ ɖɔ lo yɛn lo mɔ hwlɛngan, ɖɔ eyin lo ɖo hwlɛngan lɔ, ɖɔ eyin lo wa nu nyanya ɖe bɛ yin ajɔjijɛ. Sɛ e mɛ si yi lo hwɛ mɛ abi lo lɔga, ɖɔ Mawu na bɛ hwlɛngan ge lɛ kpata sɔn lɔ si. Ɖɔ mɔ ɖɔ e ɖe ayi gbɔn ali keji ɖe bɛ ɖɔ e ma nɔte dɛndɛn. Mi ɖo na gi ɖɔ hwlɛngan e ma yin nuɖe bɛ ɖɔ mi lɛ su lɛ gan wɔ zɔn na. Ɖɔ eyin mi ga mɔ, e ma yin nuɖe bɛ ɖe gan nyan mi do. Owe Titu tɔn ta 1 afɔ 2, e ɖɔ ɖɔ to todido mɛ na ogbɛ maɖopodo, na ogbɛ maɖopodo he Jiwheyɛwhe he ma nɔ ɖɔ lalo ko do kpagbe etɔn hwɛkpo ayihɔn do sɛ. Nunina ɛgbɛ maɖopodo nɔ, e bɛ ɖɔ Mawu ma gan wa lɛlo. Mawu do kpagbe ɛgbɛ maɖopodo nɔ na mi. Ɖɔ mɔ ɖɔ e do kpagbe lɔ nɛ, e nɔ nɔte ɛgbɛ maɖopodo. Ɖɔ mɔ ɖɔ eyin Mawu na ɛgbɛ maɖopodo, e do sia ɖɔ e nɔ nɔ si tɛgbɛ nɛ. A gan lɛn ɖɔ eyin lo wa nu nyanya ɖo ya, hwlɛngan e ma yin mi lɛ su isi nu. E ma ɖo nuɖe kpekpe na bɛ yi wu mi lɛ su lɛ wu. E bɛ yin nunina ɖe na nɔ mi si tɛgbɛ nɛ. Oyɛn bɛ yin nu lɛ kpo ɖe mi gan bɛ yi. Sɛ onunina ɖe kpekpe mi gbɛ nɔ ɖɔ wo ɖe go wɛ. Ɖɔ a jlo na yi nɛ ya, abi a ma jlo na yi. Ɖɔ a gan nɛ ɖo ɖe mɛ ɖɔ na yi lɛ na bɛ mɔ nunina Jiwheyɛwhe nɔ. Owe Lomu nɔ ta 10 afɔ 9, e ɖɔ ɖɔ eyin ɖɔ toli ɖɔ a lɛn ɖe ji wutu. E wa ɖɔ ɖo weta lɔ mɛ ɖɔ eyin hiɛ na yi onɔ towe do yi gbe Jesu Oklunɔ tɔn, bo na sɔ yise to ayiha towe mɛ ɖɔ Jiwheyɛwhe ze tite sɔn oshiɔ lɛ mɛ, ye na hwlɛn we gan. Owe Lomu lɛ tɔn ta 10 afɔ 13, e ɖɔ ɖe ɖɔ na ye na hwlɛn mɛɖekpekpe he na ylɔ oyin Oklunɔ tɔn gan. A ɖo na yise ɖɔ Jesu e ku ɖo satin ji, ye ɖi, e ku, ye ɖi, wɔ fɔn sɔn oshiɔ lɛ mɛ. Na awɔsusu ylando mi nɔ lɛ bi kpata nɔ. Ɖɔ ylando ɖe a wa wa nya, ɖe a wa tete, kɛ ɖe a wa ze na wa lɛ. Blebu ɖɔ a mɔ hwlɛngan eyin a yise. E ma ɖɔ a gan mɔ hwlɛngan, abi a wa mɔ hwlɛngan. Ɖɔ Mawu do kpagbe na do hwlɛn ayi gan, azan ɖe gbe a yise le ali kpo lɔ. A do yi gbe, e bɛ yin ɖɔ a gi ɖɔ ylando nɔ ɖayi. Ɖɔ a gi ɖɔ ye hɛn ye nya zo mɛ. A ga wa ɖo bibiɔ Mawu jo na ylando. Owalɔ Apɔsteli lɛ tɔn, ta 16, afɔ 31. E ɖɔ, ye sɔ ɖɔ mɔ, yi Jesu Klisti Oklunɔ se, ye na sɔ hwlɛn we kpo hwɛndo towe kpo. Gi ɖɔ e ma ɖɔ ɖe ɖɔ a ɖo na nya misa wɛ a do mɔ hwlɛngan. E ma ɖɔ a ɖo na lɛ yɛwhesin wɛ a do mɔ hwlɛngan. E ma ɖɔ a ɖo na lɛnvɔjɔ wɛ mɔ hwlɛngan. E ma ɖɔ a ɖo na bɛ nuɖe kpekpe wɛ do mɔ hwlɛngan gba. E ɖɔ a yise. N wɔ bibiɔ Mawu ɖɔ n hwlɛn yi gan. Eyin a wa yi oxo ɖe mi ɖɔ ge lɛ kpata se ɖɔ yɛ mɛ. A yise ɖɔ Jesu Klisti ku ɖo satin ji nɛ. Ye ɖi, n wɔ fɔn ɖo azan atɔntɔ gbe. Ɖɔ mɔ ɖɔ eyin na yi ɛgbɛ maɖopodo lɔ. Ɖɔ nuɖe zɔn a ma gan ylɔ ɖo Mawu ɖo gɛngɛn mɛ. N ylɔ ɖɔ n wa hwlɛn sɔn ylando nɔ lɛ mɛ. Ɖɔ nuɖe zɔn a ma gan biɔ te tlo ɖɔ na yi nunina ɛgbɛ maɖopodo nɔ lɔ. Ɖɔ mi na gɔlɔ nɛ na a ɖo xwɛ ɖe ɖe a gan xo Mawu do hwlɛn ayi te tlo. Eyin a yise ɖo xo ɖe a xo ge lɛ kpata mɛ, kpo xo ɖe a se ge lɛ kpata mɛ. Xwɛ ɖe ge gbo mi gbo. Oklunɔ Jiwheyɛwhe. Lo gi ɖɔ ylando nɔ ɖo lo. Lo gi ɖɔ e jɛ ɖɔ lo nya miɔn mɛ. Jɛli ju ylando do lɛ bi kpata na. Na lo gbɛ maɖopodo. Ɖɔ lo ma ze ayi ɖo ozɔn ɖɔ lɛ ji. Lo ma ze ayi ɖo sinsɛn ɖɔ ji gba. Lo kɔn ɖo aya ze ɖo ayi co ge ji ɖe. Mɛsi na a hwlɛn lo gan wutu. Amen. Eyin bɛ ɖɔ tintan ɖi a xwɛ ɖe ge na a yise ɖo aya mɛ wutu. Se nuɖe Biblu ɖɔ ɖo, a mɔ hwlɛngan, a ɖo gbɛ maɖopodo. Dopɛ na Mawu.